Aún quedan problemas por resolver. ¿De qué nos encargamos ahora? Desliza el botón hacia abajo para cambiar de forma. ¡Chase! ¡Rápido! Hay un edificio en llamas. Hay que llegar cuanto antes. El volcán está inundando de lava las alcantarillas. Cuidado con esos charcos de lava. ¡Ten cuidado! ¡Vaya! ¡Au! Tropezar con obstáculos nos hace más lentos. ¡Ten cuidado! ¡Casi logramos esquivarlo todo! ¡Estupendo! Chase, eres el mejor. ¡Rápido! Todavía no ha pasado el peligro. Desliza el botón hacia abajo para cambiar de forma. Heatwave, ¡rápido! El sótano del edificio está inundado de lava. Debemos salvarlos a todos. Arrastra la escalera hacia arriba hasta una persona para rescatarla. ¡Sigue! Todavía hay gente en peligro. ¡Gracias! Muchas gracias. ¡Gracias! ¡Ah! ¡El fuego se extiende! Muchas gracias. ¡Ah! ¡El fuego se extiende! Muchas gracias. Casi. Muchas gracias. Muchas gracias. ¡Gracias! ¡Buen trabajo! ¡Salvamos a mucha gente! ¡Buen trabajo, Heatwave! Estuviste genial en los rescates. ¡Bien hecho! Desliza el botón hacia arriba para cambiar de forma. ¡Rápido! ¡Hay gente en peligro! ¡Debemos salvarlos! Toca la pantalla para moverte. ¡Ayuda! ¡Rápido! ¡Ayuda! ¡Buen trabajo! ¡Salvamos a mucha gente! Esta zona ya no es peligrosa. ¡Buen trabajo! Volvamos al cuartel de bomberos. ¡Vaya! Hay desastres por toda la isla. Necesitamos que el equipo vaya al rescate. Apagón para los bots. Elige 4 bots para completar el equipo. Blades, Chase, Heatwave. Tenemos a todos los que necesitamos para esta misión. Un terremoto deshabilitó la central eléctrica. La ciudad no desliza el botón hacia arriba para cambiar de forma. ¡Ah! ¡El fuego se extiende! ¡Uf! Si no enfriamos los reactores, podría provocar una fisión. ¡Necesitamos agua ya! Mantén el spray sobre los incendios para apagarlos. ¡Eres el mejor! ¡Hay que darse prisa! ¡Aún quedan incendios! ¡Genial! ¡Colosal!
Eres el mejor. Mantén el spray sobre los incendios para apagarlos. Heatwave, estás que ardes. Aún quedan problemas por resolver. ¿De qué nos encargamos ahora? Desliza el botón hacia arriba para cambiar de forma. El techo podría derrumbarse en cualquier momento. Debemos sacarlos a todos. ¡Rápido! ¡Ayuda! ¡Por favor! Simplemente increíble. Fantástico. ¡Estupendo! ¡Colosal! ¡Rápido! ¡Buen trabajo! ¡Salvamos a mucha gente! Nada se te escapa, Chase. Estuviste genial en los rescates. ¡Bien hecho! Desliza el botón hacia abajo para cambiar de forma. ¡Rápido! ¡Hay gente en peligro! ¡Debemos salvarlos! ¡Buen trabajo! ¡Salvamos a mucha gente! Aún quedan problemas por resolver. ¿De qué nos encargamos ahora? Desliza el botón hacia abajo para cambiar de forma. Muy bien, Blades. Tenemos que recoger a esa gente y llevarlos al helipuerto cuanto antes. Tenemos que llevarlos al helipuerto. Buen trabajo, pero todavía queda gente por rescatar. ¡No me dejes aquí! ¡Fantástico! ¡No puedo moverme! Buen trabajo, pero todavía queda gente por rescatar. ¡Ayuda! Tenemos que llevarlos al helipuerto. ¡Ayuda, por favor! Simplemente increíble. ¡Estoy aquí! Casi. ¡Estoy aquí! Simplemente increíble. ¡Impresionante! Salvamos a muchísima gente. Gracias, Blades. Esta zona ya no es peligrosa. ¡Buen trabajo! Volvamos al cuartel de bomberos. Consejo de seguridad. ¡Ey! Si sienten un terremoto, colóquense debajo de